Bonjour tout le monde, bienvenue chez Ecofiable. Voilà, nous sommes dans la partie du politique du prix. On va savoir maintenant la notion du prix. Alors le prix désigne la valeur monétaire à payer par un consommateur pour acquérir un bien ou un service. Donc le prix هو هذيك القيمة المالية اللي كيعطيها le consommateur باش يحصل على واحد le bien ou là un service. Donc on distingue entre le prix de marché est celui proposé sur un marché par les différents producteurs. الثمن اللي كنلقاوه في الأسواق اللي هو كيكون يعني مقدم من مجموعة ديال المنتجين. Le prix de remplacement, celui qu'un client est prêt à supporter pour remplacer un bien obsolète ou amorti. Le bien اللي كيكون obsolète ça fait يعني مع le progrès technique كيكون قدام داك le produit. Ou là amorti, sa valeur comptable est devenue zéro. Donc هذا هو اللي كنقصدو به le prix de remplacement. Formation des prix. Alors la fixation du prix peut être effectuée selon trois approches: le coût, l'offre et la demande. باش نفيكسي انا لو بري كنعتمد على ça dépend selon le coût, l'offre, la demande. هادو اللي كيحدوا ليا الثمن ديال شنو comment je vais fixer le prix. Alors une broche basée sur les coûts. Cette méthode consiste à ajouter au coût de revient une marge bénéficiaire bien définie à l'avance. Donc كنشوف التكلفة ديال الانتاج ديالي وكنزيد عليها واحد لا marge bénéficiaire اللي ça sera défini bien à l'avance pour comme ça كنحدد le prix de vente. Donc le prix de vente هو le coût de revient شحال تقام عليا le produit نضيف عليه la marge bénéficiaire comme ça كنعرف شنو هو بشحال غادي نبيع. alors باش نعرف انا le coût de revient هو le coût de production بشحال تقام عليا الانتاج زائد les frais de distribution. Voilà, une approche basée sur l'offre, l'entreprise prend en considération les prix pratiqués par les concurrents. L'entreprise décide alors de vendre plus cher, moins cher ou même prix que son concurrent principal. Donc l'entreprise كتشوف les concurrents ديال le concurrent ديالها في le marché شنو هو الثمن اللي محددينه. دونك واش غادي تبيع اكثر منهم تبيع اقل منهم ولا دير تابليكي لو ميم بري. Alors la fixation ديال هاد لو بري هذا ça dépend واش غادي دونك هنايا على حساب دونك باش نعرفوا حنا واش غادي تبيع قل ولا كثر ولا سميتو ça dépend en fonction de la situation de l'entreprise. واش هي le leader, le suiveur ولا ça dépend la position ديالها le marché. يعني واش هي اللي شاده السوق عندها la part du marché ولا هي يلا une petite entreprise débutant ما عندهاش واحد une grande part في le marché. دونك هذا كيلعب واش انا غادي تحط غتبريسيزي واحد الثمن اللي هو طالع ولا موان ولا غادي تابليكي لو ميم بري كو سي كونكورون. لا ستركتور دي مارشي لي كونكورونس ولا مونوبول ولا اوليغوبول c'est-à-dire واش لو مارشي واش هو في لو كونكورونس يعني الثمن ديال لو برودوي كيحددو لا كتحددو لا كونكورونس يعني العرض والطلب هما اللي كيحددو الثمن ديال لو برودوي. ou bien monopole oligopole c'est-à-dire واش انا بوحدي اللي كنبيع داك لو برودوي ولا كاين دي quelques vendeurs face aux plusieurs acheteurs. Voilà l'élasticité de la demande par rapport du prix du produit. Alors l'élasticité كنقصدو بها يعني العلاقه ما بين لو بري ولا دوموند كيفاش كيأثرنا لو بري على لا دوموند. Donc une approche basée sur la demande, dans cette approche la politique du prix est corrélée à l'élasticité prix-demande. Alors هنا شنو كنقصدو l'élasticité prix-demande يعني بعد مرات الى l'entreprise الى ابليكي واحد لو بري اللي هو طالع فدونك هنا لا دوموند كتاثر وحتى لا دوموند كتطلع. دونك في ديكا ملي كتابليكي l'entreprise ان بري اللي هو élevé la demande حتى هي كتطلع بحالاش بحال لي برودوي لوكس كتلقى مثلا واحد لو برودوي اللي هو دو لوكس ملي كتطلع مليه من الثمن لونتربريز دونك اوتوماتيكمون لا دوموند حتى هي كتزاد. الوغ كاينه لي نيسيسيتي بري دوموند ملي كنقص انا من لو بري لا دوموند سواء طلعت من لو بري ولا نقص منه هذا ما كيأثرش على لا دوموند. بحال دي برودوي بحال مثلا ليسونس donc les produits carburant بحال les cigarettes donc سواء طلعت من لو بري ولا نزلت منه ما كيأثرش على لا دوموند. et quand j'applique un prix اللي هو élevé la demande كتنزل
بحال دي برودوي اوردينير ملي كنطلع عليهم من الثمن لا دوموند عليهم ما تتبقاش. alors maintenant les contraintes liées à la fixation des prix. l'entreprise راه ما عندهاش واحد لا ليبرتي انها الثمن اللي بغات غادي تفيكسي، كاين دي كونترانت اللي كيمنعوها انها تحصل على هاد لا ليبرتي هادي. donc l'entreprise n'a pas la liberté totale pour la fixation des prix de ses produits et elle se mise à un certain nombre de contraintes. alors on a des contraintes au niveau économique, le pouvoir d'achat, la conjoncture, l'élasticité de la demande. donc كتشوف donc comme on a déjà dit, l'élasticité de la prix et demande. les contraintes juridiques. L'État réglemente le prix de certains produits de première nécessité. بحال sucre, la farine, le lait. donc l'État هي اللي كتحدد الثمن ديال هاد لي برودوي هادو، لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي هي اللي كتحدد ليهم الثمن. ما يمكنش لك انت تجي اونتربريز كتبيع واحد البرودوي دونك l'État هي اللي كتقول لك شحال غتبيع هاد لو برودوي. la marge bénéficiaire est limitée pour d'autres produits بحال les produits pharmaceutiques. donc les produits pharmaceutiques غتلقى لا مارج بينيفيسيير راه محدده، كتعطي لونتربريز كتكون محدده واحد ليطا كتكون محدده واحد لا مارج بينيفيسيير لي برودوي فارماسيوتيك. ما يمكنش تلقى واحد البرودوي فارماسيوتيك غادوز واحد السيمانه تلقى الثمن ديالو زاد ولا نقص. donc la marge bénéficiaire limitée. contrainte professionnelle. les prix de vente de certains produits est compris dans une fourchette déterminée بحال les honoraires de médecins. هنايا كاين دي بروفيسيون محددين ليهم الفورشيت ديالهم باينه، يعني مينيموم ها شحال غتخلص، الماكسيموم ها شحال غيخصك تخلص. fixation du prix et segmentation du marché. l'entreprise adopte sa politique du prix en fonction de la structure du marché et du segment ciblé. ainsi elle peut appliquer une politique de pénétration, d'écrémage, d'alignement. donc هنا شنو السياسه اللي غتستعمل l'entreprise في المبيعات ديالها. دونك واش غادي تحدد واحد الثمن طالع ولا نازل، ولا غادي دير لو ميم ولا دير لو ميم بري ديال لي كونكورون. هادو هما اللي كنقصدوا بها شنو بوليتيك غتستعمل. دونك عندنا 3 بوليتيك دو بينيتراج يعني prix bas, politique de pénétration. Alors cette politique consiste à adopter pour le produit considéré un prix relativement faible, ne dégageant qu'une marge unitaire faible. هنا l'entreprise كتبيع بواحد لو بري اللي هو فابل، يعني ما واحد لا مارج بينيفيسير عندها ماشي شي مارج بينيفيسير، دونك كتكون عندها واحد لا مارج فابل. لوبجيكتيف من هاد لا بوليتيك هادي توشي بوكو دو كونسوماتور، خصها تجلب لو نومبر لو بلوبار ديال لي كونسوماتور et donc de vendre des quantités importantes et réaliser un chiffre d'affaires assez important. كتجلب بزاف ديال عدد اكبر ممكن من لي كونسوماتور et comme ça غادي تبيع اكثر des quantités importantes. ملي غادي تبيع بدي كونتيتي امبورطون غتحقق واحد الشيفر دافير اللي هو اسي امبورطون. فوالا سي استراتيجي امتى كتستعملوها لي زونتربريز ملي كتلونسي واحد لو نوفو برودوي. يلا لونتربريز غتلونسي واحد لو نوفو برودوي باقي ما دارش سا بلاص، دونك كدير واحد لو بري الفي كوم سا باش لي كونسوماتور كتعرف على لو برودوي اي ابري عاد كتبدا تطلع من لو بري. Politique d'écrémage prix élevé. Donc, il consiste à adopter pour le produit considéré un prix relativement élevé, permettant une marge unitaire forte. Donc, هنا كدير le produit واحد الثمن طالع اللي كيمكننا نحصل على واحد لا مارج بينيفيسيير فورت. الهدف من هاد لا بوليتيك انها تماكسيميزي في واحد المده اللي هي قصيره لا رونطابيليتي ديال هاد لو نوفو برودوي. Et donc cette stratégie se justifie lorsque le produit nouveau propose une innovation permettant une forte différence par rapport à la concurrence et l'entreprise s'adresse à un segment sélectionné sur le marché sur lequel elle peut pratiquer des prix élevés. Donc le produit le nouveau produit qui a la place في le marché qui ولي عنده des consommateurs qui ولي عليه الطلب كثر فهنا كنطلعوا من le prix. Voilà. Dernière politique, la politique d'alignement. هنا شنو كدير l'entreprise? Il s'agit de s'aligner sur la concurrence. كدير le même, كتappliquer le même prix اللي كيخدم به les concurrents. L'entreprise vend au même prix que son concurrent principal. Ces stratégies s'appliquent quand les concurrents sont nombreux et les produits ne sont pas différenciés. Donc هنا l'entreprise بحال كنقولوا كاينين بزاف ديال les concurrents ولي برودوي ما كاينش بيناتهم واحد لا ديفيرونس. دونك هنا كيتفقوا لي كونكورون باش انهم يابليكو لو ميم
برودوي كيما كنقولوا يعني باش ما يهرسوش السوق. الا جا واحد دار واحد الثمن ناقص حنا كنبيعوا لو ميم برودوي وما كاينش فيه واحد لا ديفيرونس، فبيان سور غادي هذاك اللي غيبيع قل راه غادي يجلب بزاف ديال لي كونسوماتور، دونك كنهرس السوق انا على لي زوتر كونكورون. فدونك هنا شنو كيديروا كيتفقوا ما بيناتهم ان نديروا لو ميم بري كوم سا ان كلنا غادي نحصلوا على لي ميم كاع et voilà. Donc voilà, c'était la politique de prix. Et on va en continuer avec la politique de communication à la prochaine vidéo. Voilà et au revoir.